Sa headlines kan mga barata, nagdadalihig na abuhali sa bunganga kang Bulkan Mayon, resulta subot kang pag-uuran, sabi kang Feebox. Nagkapirang driver in jeepney sa siyudad kang Naga, dahil pinagpapasunod kang bagong singil sa pamasahe. Mga partokdo sa Tinago National High School, amay na tinawan onra kan mga estudyante. Sospek sa pagpapabakalin shabu sa Naga, arestado kan PNP. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Abo na hali sa bunganga kang Bulkan Mayon, nagbulos pababa, huli subuot kan pag-uuran sa itaas na porsyon kan bulkan. Ini ang paliwanag ni Dr. Paul Carzon Alanes kan Feebox. Matapos maglakop ang mga retrato kan Bulkan Mayon na may maputing bagay na nagkukurit hali sa crater kan bulkan. Ang abo ang natipon subuot kan taong 2018 asin Mayo paman subuot sa pinakahababang parte kan bulkan. Ang abo ang natipon pa subuot kan taong 2018 asin Mayo paman subuot sa pinakahababang parte kan bulkan. Mga ano po yun, mga abo po yun dun sa taas. Mga abo na bumababa galing dun sa crater. Due to yung mga ulan po. Mientras tanto, sa laduman kan Office of the Civil Defense Bicol, higot man subuot ang saidang pakikipagkoordinar sa Feebox dapit sa kabugtakan kan Bulkang Mayon. Inabisuhan naman kaini ang mga LGU na maging alerto kung magparauran tabaka magdire-diretso subuot pababa ang tubig hali sa bunganga kan Bulkan Mayon. Mga jeepney drivers sa siyudad ng Naga dai pagabos nagpapasunod kan bagong singil sa pamasahe. Aramon ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Dakula ang tabang para sa mga driver kan dagdag na singil sa pamasahe sa mga pampasaherong jeep sa siyudad ng Naga. Si Henry Mostoso na may biyaheng Del Rosario Panganiban na sa siyudad, ang dagdag piso na pamasahe sa minimum fare makakatabang sa sendang ganansya na nakukuha sa oral daw. Hindi po sir, dakulang tabang meron skills. Piso ang pinakulang. Kung tinapugaron na sila, sa mga pumayo pa kaya sa dati man lang. Sa laduman kan pasahero na si Efren San Luis na araw daw na nagbabiyahe tanganing magsaod sa merkado, mayong problema subot ang nasabing dagdag pamasahe tanganing makatabang sa mga driver ninhuli sa halangkaw na presyo kan krudo. Para sa kuya, okay man lang ita. Ang mga driver, balas man ang hilikita. Kasaod. Pero kung mahanap na lang kung libre nila dyan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mga estudyante kang Tinago National High School amay na pinagtawan onra ang mga maestro asin maestra bilang parte kang pagselebrar sa aga kang World Teachers Day. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa aga pa isisilibrar ang World Teachers Day, alagad nag-amay na mga estudyante kang Tinago National High School ligdi sa siyudad kang Naga sa pagtaon ng simpleng pasasalamat sa saina mga maestra. Bago makalog sa eskwelahan, sinasabitan mo na ng ribbon, sabay kang pagtas kang espada kan mga kadete mientras na nag-aagi si ma'am asin si sir. Susuki Principal Rick Ruizo kang Tinago National High School, ang Student Council kang serang eskwelahan na nakaisip ka na sabing aktibidad bilang pagtaong onra sa saindang mga teachers. Ngunyan po, sa ngunyan na aldaw, may simpleng pagsabat sa mga teachers bilang pagtaon ng importansya sa inda. Sa paglaog sa eskwelahan, igwang mga nakahilirang mga estudyante, mga kadete, para parangalan sindang. Kumbaga maigwa ning pag-agi ninda dyan, mahiri igwa itong cross sword na paagi. Asarong pagpapahiling na ang mga teachers ta dakulang bagay para sa mga estudyante nung nagtatao sa inda ning maray na ehemplo. Si Jelsa Emmanuel Medina nagpasalamat sa saing teacher na si Ma'am John Abilinde huli sa maray na pagtukdo asin pagtaon ning paglaom. Hi ma'am, I just want to say Happy Teachers Day and thank you for teaching us a good lesson and giving us new hope. Ang Corps Commander na si Sofia Ocaris nahiling ang sakripisyo kang sa mga teachers durante kang maninlaog sa eskwela huli kang pandemya, kaya inisubot ang simpleng paagi ninda ng pagpapaabot nin pasasalamat. Gusto ko lang ang i-message gabos sa teachers na gabos sa teachers nakatukdo sa ko at aram ko man na the best ninda dawa kasi girl feeling ko na ninda yung best ninda katong pandemic kasi dawa mayong estudyante sa school.
nag-ano sila. So garo ini na si may garo pa thank you man lang sa gabus kasi dawa dawa kami sa eskwelahan nagtutok do sinda dawa may hilang na sinda para sa muya. Mientras tanto, nakaresibi man ng simpleng regalo ang labang teacher kan Tinago National High School hali sa saindang mga estudyante. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na Bareta, sa paagi kang privilege speech ni City Councilor Lito Del Rosario, tinawad kay nining pag-umaw asin pagsaludo at mga maestro asin maestra urog na ang saindang sakripisyo durante kang panahoning pandemya. Ang pagtukdo ang bako lang subuot simpleng propesyon imbis ini may kaibahan na sakripisyo. Utang na buot kan arinman na propesyon ngunyan ang saindang dunong hulita sarong parte subuot kang saindang buhay naging parte ang sarong para tukdo. As it is, our teachers remain to be our highly esteemed partners in nation building, whose influence upon the lives of our students are to a large extent, and upon whom we owe much of the minds and nurturing of our brilliant ones in the different fields of practice, for once upon in their lives, they encountered a teacher. Sa pagbabalik kang Newsbreak, paratyenda arestado sa illegal na droga kan subagong udto. Yan nasin iba pang mga bareta sa pagbelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peña Francia special coverage is presented by GNN TV 48 Naga, Naga City Government, through the City Events Protocol and Public Information Office, Archdiocese of Cáceres, through Cáceres Commission on Communications, Naga College Foundation, Enjoy Realty and Development Corporation, developer of Palm Village and Parkview Naga Urban Residences, Congressman Gabi Bordado of the 3rd District of Camarines Sur, NCF Basic Education Department, Ako Bicol Party List, Anjena Trading, Cafe Amigo, Ouijo Musical Instrument and Supplies, Naga City Eternal Gardens, Chapels, Crematory, Mortuary, and Chapel Services, Lemon Residences, Nagayon Travel and Tours, NCF Driving School, NCF Training Pool. Also brought to you by Kamsur Biyahe, AET Ads, DLMR Psychometric Center, SM City Naga, Wow Worlds of Water, Donya Osang Catering and Event Services, Lowely Travels and Tours International, Sleep Pads Capsule Beds by Lowely, Sleep Pads Hotel Dormitel, Lowers and Beyond. Ina kan Kabikolan, GNN TV 48 Naga 2022 Peña Francia special coverage. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid
At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Padago sa mga bareta, binatikos ni City Councilor Vidal Castillo ang daiman pinangaranan na pagtambak ning daga sa bakanting lote sa Carnation Street, Naga City Subdivision na naging kausa kan paglaog kan tubig sa nagkapirang residensya sa nasabing lugar. Ang pagtambak sa buot ning daga sa nasabing bakanting lote ang maayo mang permit hali sa lokal na gobyerno kang Naga. Kasabay kaini, inumauman ni Consial Castillo ang City Engineer's Office na kaibanan niya sa lugar kan magbisita matapos nahagadan sindaning tabang kan mga nag-i-star digdi. Kasabay man kaini sa pagpasar nin resolusyon na paghagad nin pondo para sa pagbagibo nin drainage sa nasabing lugar. Sa samuya pong pag-research na pag-araman mampo na ang pag-landfill sa lugar mayong maninigong permit na base po sa tuyang ordinansa kay puan muna mag-secure, magkuhaning permit sa gobyerno lokal sa bagi kang City Enro bago magsagibo kay ni. Kaya po kang naraman mi na mayong permit, ini po sa muyang binilikan asin tulos na sinabihan na pundohon ang paglandfill sa lugar. Sa satuyang police report, arestado ang suspect na si Ian Canitan Ibea, residente kan Zone 5, Barangay Kararayan, Syudad ning Naga. Huli sa pagpabakal subuot nin illegal na droga. Nangyari ang bypass operation kan Subagong Udto sa nasabing barangay kung saan nakakumpiskar ang mga otoridad ning tulong plastic sachet ning pinagtutubo ng shabu. Nasa kustodiya ng unyan kan Police Station number 2 ang suspect na padagos na pinag-iimbestigaran. Sa iba pang bareta, education campaign kabali sa programa kang Naga City Police Office laban sa illegal na droga. Aramon tang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Kabali sa programa ngunyan ka Naga City Police Office an education campaign tanganing makatabang sa kampanya kontra illegal na droga sa siyudad di Naga. Sigon kay Police Colonel Nelson Pacalso, arog kan mahigot na kampanya sa illegal na droga sa ibang mga lugar, lalo na sa National Capital Region. Iniman ang pigsyerto kan opisyal na padagos-dagos ansen ang mga operasyon na sa siyudad di Naga. Katulad ng program din sa taas ay tuloy-tuloy tinadagdagan natin doon sa education campaign which is another program ng ating government. Anibang mga police station sa syudad, nagkakaigwaman ni na school visitation tangaling may pasabot sa mga estudyante at mandatang epekto kan paggamit kan illegal na droga. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, halat pa kan komitiba ni City Councilor Jose Perez ang komento kan PNP, Philippine Army asin iba pang ahensya mapadapit sa probonidong ordinansa, mapadapit sa liwat na pagbuhay kang pagiging zone of peace, freedom, and neutrality kan syudad ning Naga. Ang mga komento kan nasabing mga ahensya ang nakakatabang para mapadali ang pag-aadal kan komitiba asin pagpresentar kaini sa plenaryo kan sangguniang panglungsod kang Naga. Nasa ano pa po ito, nasa pagdidikirin, ang hinahalap na lang po si formal comments ng mga sectors concerned. Halimbawa po itong comment
kapulisan, saka si Philippine Army. Yan po yan sa Committee on Laws. Hindi ko pa nahilig sila yung comments, nabasa. Pero kay Puan po ito. Bilang added comments and opinion, manood po duman sa Ordinansang Pasarco na i-revive na po itong Declaration of Naga as a peace zone. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdis na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.